jube palav on juba praegu. Auto näitab 28 kraadi. Päris karm on. Tere kõigile! Seekordne vlog siis kahekesi. Ei ole mina üksi. Nagu kuulete, ma olen natuke nohune veel. Enne maratoni juba olin natuke haige, aga nüüd on alles jäänud siuke kuiv köha. Aga enesetunne on juba palju parem ja vaatab siis, mis täna saama hakkab. Sihtkoht on sisse pandud ja me sõidame Suurejani duatlonile. 100 kilomeetrit. Vot nii. Kell on 12.34 ja hakkame minema. Milleks tegeled? Ei, pulli peab saama. Lähme nüüd võistlema. Elu on ikka seiklus. Nii vist, mida ma täpselt ei tea. Sõitsite mööda mu jaoks. Vaatsin midagi toimub, mõtlesime, et tuleme. Proovime, vaatame. Õnneks olid rattad kaasas, jookstasid olid kaasas. Ma vahetan selle ära, sest see mul endal jooks kaasas, teine ketas kaasas. See on isa. Aga sa vahetad kettera ju? Jaa, ma peaks hakkama muidu praegu siin kinni jäänud. Siin pole seda sees. Piima sees. Sellega meeldes ütleb mõõgad välja võetud. Sa mõtlesid, et sa oled siin niisama nalja tegema või? See on ikkagi suure aeg. Ega see mingi väike Jaani ei ole? Mis sa just ütles? Krista on mu lemmik triatleet. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot on my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stayed down, never switched up. Only thing changed was the game. I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the doors, they won't let me in. Taking no else, yeah, I gotta win. Watch me kick down the doors, they won't let me in. Who running the game now? Can slow down, no. My team, we holding it down. We know we running it now. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change, yeah. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. I do not gamble, but bet on me. Tell them this life, yeah, it's la vie. I'm taking a shot for my enemies. I can't waste no more time on my energy. I know they know I got it on lock. Go against me, that's a long shot. Cause I'm counting wins all around the clock. Never doubt me, boy, I don't stop. Who do you feel when they make you the monster? I am not scared of none of you imposters. Taking the lead now while they watching. Think you should leave now while the option. Taking no else, yeah, I gotta win. Watch me kick down the doors, they won't let me in. We're running the game now. Foot on the gas, can slow down, no. My team, we holding it down. We know we running it now. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change. Watch the game change, yeah.
ilusad mehed jooksevad. Ma jooksen ka siis. Ja võitjana Anette Sukker. Anette siis ka päeva kõige kiirem naisteaeg üldkokkuvõttes, nii et. No nii, ja nüüd siis fotoshoot ja aplausid. Ning võistlusklassi võitja ja ühtlasi ka päeva kõige kiirem meeste aeg selles stardis Kristo Kangel. No nii, ja palun aplausi!